Apo, pang anong luto po? Pangin adobo. Adobo. Ilan po, ma'am? Ito po. Pag ano? Ay, Ganito po. tapos sakin mo na ng adobo. Ito po. Bali, ano, more than 1/2 siya. Bakit pa kalahati lang? 0.65 lang ito, ma'am. Oh. Konti lang naman Bakit yun? 270. Pwede ko naman. Adobo. Ayun. Harap din. Yun na. Wait lang. May bagyo no. Opo, ma'am. Ayoko damay ka. Yun na. Ito ma'am, maganda kasi ito. Hindi masyado mataba. 273 ko. 272 na lang. Yung 70 na lang. Ay, joke mo na. 272. Aray. Aray. Alam mo ah. Alam ko. Thank you po, ma'am. Salamat po. God bless. Ayaw, mapabili ko na nga po yun. Salamat, ma'am. God bless.